Belediye Başkanı, Cumhuriyet Başsavcı Vekili, Adli Yargı Adalet Komisyonu Başkanı, Aksaray İdare Mahkemesi Başkanı, 1. Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı, Aksaray Baro Başkanı, Vali Yardımcısı Vekili, Garnizon Komutanı Askerlik Şubesi Başkan Vekili, İl Emniyet Müdürü, İl Jandarma Komutanı, İl Genel Meclis Başkanı, İl Özel İdaresi Genel Sekreteri, Polis Okulu Müdürü, Adalet ve Kalkınma Partisi İl Başkanı, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı, İYİ Parti İl Başkanı, Havaradar Komutanlığı İl Müftüsü, İl Milli Eğitim Müdürü, Sosyal Güvenlik Kurumu Müdürü, İŞKUR Müdürü, Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü, Çevre Şehircilik İl Müdürü, Ticaret İl Müdürü, Bilim, Sanayi ve Teknoloji İl Müdürü, Gençlik ve Spor İl Müdürü, Tarım İl Müdürü, Kültür ve Turizm İl Müdürü, Defterdar, Tapu İl Müdürü, Kadastro İl Müdürü, Gümrük İl Müdürü, Şehit Aileleri Sosyal Yardımlaşma Derneği Başkanı, Türkiye Muharip Gaziler Derneği Başkanı, AFAD İl Müdürü, Sosyal Yardımlaşma Vakfı Müdürü, Organize Sanayi Bölgesi İl Müdürü, her karış toprağı şehit kanlarıyla yıkanmış, tarihe sığmaz yurduma. Selam olsun bizden hürriyet için can veren yiğitlere. Selam olsun sınır boylarında bekleyenlere. Selam olsun bizlere cumhuriyeti hediye edenlere. Binlerce selam olsun Mustafa Kemal'e. Saraylı hemşehrilerimiz, sevgili gazeteciler. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluşunun 97. yılında sizleri muhabbetle selamlıyorum. Cumhuriyet Bayramı yılda bir defa hatırlayıp kutlayacağımız bir bayram değildir. Yılın her günü nimetlerinden faydalanıp iliklerimize kadar hissedeceğimiz bir bayramdır. Çünkü Cumhuriyet
yeni bir devlettir. Cumhuriyet bayraktır. Cumhuriyet vatanın kendisidir. Üstünde özgürce yaşadığımız vatanın adıdır Cumhuriyet. Cumhuriyet aldığımız nefes, varlığımızı borçlu olduğumuz en büyük fazilettir. Şüphesiz bugünlere kolay gelinmemiştir. Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde aziz Türk milletinin yedi düvele karşı verdiği destansı bir kahramanlığın adıdır Cumhuriyet. Aç yaşarız, susuz yaşarız ama vatansız yaşayamayız. Ya istiklal ya ölüm diye haykıran bir milletin çığlıkları vardır Cumhuriyet'in temellerinde. Türk milletinin mahpus tarihi Kuvve-i Milliye ruhu ile Sakarya'da, Dumlupınar'da değişmiştir. Asırlardır yaşadığımız Anadolu yeniden bize yurt ve vatan olmuştur. Yaşadığımız coğrafya sürekli güçlü, tedbirli ve birlik olmayı bize şart kılıyor. En küçük bir zayıflık ya da tefrika, ayrılık çok acı sonuçlar doğurabilir. Onun için Cumhuriyet'in tüm değerlerini çocuklarımıza, gençlerimize öğretmek ve özümsetmek mecburiyetindeyiz. Aldığımız emaneti en güzel şekilde onlara devretmeliyiz. Vatan sevgisi, dürüstlük, güzel ahlak, çalışkanlık, işini en iyi şekilde yapmak, yardımlaşmak, onlara aşılayacağımız en önemli değerler olmalıdır. Biz bütün Türk dünyasının ve İslam aleminin son kalesiyiz. Bizim gidecek ve sığınacak hiçbir yerimiz yok. Güçlü olmak, güçlü kalmak bizim kaderimiz ve alın yazımızdır. Bunu da ancak birbirimize sımsıkı sarılarak birlik ve beraberlik içerisinde başarabiliriz. Ay yıldızlı al bayrak altında tek millet, tek devlet gibi yüreklerimiz birlikte çarptıkça Cumhuriyetimizi daha nice yüzyıllar, bin yıllar beraber yaşatacağız inşallah. Bu duygu ve düşüncelerle Cumhuriyetimizin banisi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları, ebediyete intikal eden bütün şehitlerimizi rahmetle, minnetle, şükranla yad ediyorum. Ruhları şad olsun, bayramımız kutlu olsun. Eğilmez başımıza taç yaptık hürriyeti, zaferle kalbimize yazdık cumhuriyeti. Sakarya'dan su içen o çelik süngülerle, yuvaları dağılmış yılmaz bir avuç erle. Hedef Akdeniz, asker diyen parmağa koştuk, zafer bahçelerinden gül koparmaya koştuk. Yol gösterdi göklerden bize binlerce yıldız, kıpkızıl ufuklardan taştı al bayrağımız. Koştuk. Aslanlar gibi kükreyip dağdan dağa, canavarlar dişinden vatanı kurtarmaya. Vahşetlere dikilmiş gözlerimiz dumanlı, hürriyete susamış yanık bağrımız kanlı. Çılgınca atılarak şanlı Dumlupınar'a, süngümüzden şan verdik coşkun yıldırımlara. Sakarya'dan su içen o çelik süngülerle, yuvaları dağılmış yılmaz bir avuç erle. Eğilmez başımıza taç yaptık hürriyeti, zaferle kalbimize yazdık cumhuriyeti.